27 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. 17 October 2005 arni khei hini angbong kacharvo ajok bang 43 Karbi atum khei amen pen apran dam nanglo. Bangso arni lake arni ke-ik mate Black Day pusi ilitum akhei aphan arni etang loklo. Lasi ilitum khei lapen longri apharman ke do-an Karbi atum ning isi kedo nangji apor arni nanglerok binonglo. Kali le pute ilitum khei lapen longri ke bang keche kebe atum cherai thip khangjangpo. Lapen ilitum akhei longri epavirpidet khangjangpo. Athe aningkanvang achiklovang aruitin si Karbi akhei atum bang arideng pen kithi kejang, ereng ehu kesodun nangchijinso meme khangjang. Ilitum akhei KAAC kachari ajakong pen thangta Karbi akhei lapen longle phelang keraikom ajakong chepherang thekthedet lapen khei aphan raikom thip avedet. Lasi Karbi Anglong arat atum bangphutin ta khei lapen longri cheraikom thipji aphan ning isi do pen chesong arjap thip nangpo pusi Samson Ingti, KASA maiphu pen Karbi Anglong arat aphan choningri pon pado. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. To, pini ladak Nijang along, West Karbi Anglong, Socheng angkang arlo lo, ladak Trisek Polo. Adim amen lake Charchim lo. Labangso adim pini Karbi Anglong angkangpi a-Karbi atum pini ladak ke ning arong le kachingrum lapu kalidet. Pini ladak ke isi Karbi Anglong ke arni ke-ik, mate Black Day, ning ke-oi arni, ning keduk arni, lapen ilitum aphan, ilitum apirthe, ba ilitum Karbi akhei aphan abang ke, pini abang ke kangting asonsi ilitum ke mandetlo. Laso ilitum labangso apisek along pini do-an a-Karbi atum kachingrum ra, pini ladak ilitum kachikimo nangkok. Ladak ilitum so Karbi atum halaso ahut tame khei kachinghon lapen emethang longri longpat kachiraikomji pura halabangso ahut tame khei ni angbong kacharvo pen ajok adai kavepin ilitum a-Karbi, bihek amumar lapen ingjirmar, ikmar, lapen ilitum aphusar phisar aron lapen ilitum akorte ingjir atum an, alanglitum kedam kevang la bus kachethap along ko-an ma kedo a-Karbi atum aphan ke inutnat aphan ta pejokjedetlo. Alanglitum lapuson monit aning angthin kethap thepin, monit angthin kavepin pen ajok, monit monorpo kamatha aning angthin kavepin pen ajok halabangso ahut la ihum along kachethap a-Karbi do-an aphan abang ke ivir-etlo, ithi-etlo. Lasi pini abang ke ahokpet abang ke Karbi Anglong along abang ke ilitum milur ke kechot kali, a-Karbi Anglong pen masi pini ke hithi kulan ta ingkir klak ra, pini arnisi aphan ke do-an a-Karbi, atok ano Karbi do-an, Karbi an Karbi Anglong ke choche junji si ilitum pini nang ke kedo nangji kethak nangji arni. Athe pini ke ilitum halabangso arni pen mathalote ilitum a-Karbi ko-an lone ilitum aphan kaphere meme angthek lapen ilitum do-an a-Karbi, Karbi Anglong East West kedo a-Karbi Anglong aphan si alangtum ke apran amui chipi nanglo. Lasi laso pen mathalo pute council atum lapen Karbi Anglong angkangpi an sitame ilitum labangso akachesong khei, ilitum akhei kevir along abang ilitum kachinghon thepik nangji. Lapen non theklonglo alanglitum pen sitame labangso do-an a-Karbi si ilitum khei dhorom alam chipupepin lapen song alam avepinsi pini Karbi pu labangso aning angthin kachinghon pensi pini arni Karbi atum abang ke riso ejang pen danglok. Phisar phusar atum, pi aporun pu aporun atum an tame ladak kachetong ongdunglo. Lapen lapusonsi laso apirthe along ladak abang ke ilitum ning oi ning duk meme adim pini kachetong ke lahelo, pini lake mekri meklang arni, pini lake ilitum aphan ke arni ke-ik pusi pupo, Black Day. Ilitum Karbi akhei aphan ke pini lake ningduk arni. Lasi labangso ningduk arni pen pilo ilitum non Karbi Anglong solangdo Karbi arat aphan ilitum labangso akachingri nangji lake khei chinghon nangji. Khei chinghon nangji, Karbi akhei ilitum chan nangji. Karbi akhei ilitum akachinghon, ning isi, angkleng isi, akachingri abang do nangji pu angthek abangsi pini ladak pen ilitum charlipon nangji lapen ladak bang phlikep phokep akithi akarjong along pen ahirjume chohangsi Karbi Anglong akhei, Karbi Anglong along ilitum a-Karbi akhei do-an, alanglitum nokbe, alangtum mantanglo, arnam arni mantanglo, alanglitum aphan hirjume mukan chohangsi ilitum a-Karbi Anglong along keklem kedam an, akemang an, Karbi akhei lapen Karbi Anglong itum longle phelang an ta keraikom thipji aphan le ilitum kerenglang a-Karbi do-an abangke ilitum labangso anokbe alanglitum avi apran kechipi labangso akarjong along aning keparengmeji le pute ilitum ke lake khei kecherai thip lapen alanglitum aphan, alanglitum arnam arni kemantang atum aphan an akarjong aning pangsamji pute ilitum longle phelang kacheraikom thip, halatum, hala abangsi ilitum arnam arni kemantang atum ta aning kehang do. Lapusi khei chinghon lonang, longri chinghon lonang, Karbi ning isi lonang, Karbak ning isi lonang, itum angri isi lonang, angdon isi lonang. Labangso ahirjume chohang pensi solangdo Karbi Anglong arat an sitame ilitum ke aphrang kevangjilang an abangke bang akhei, bang akhei aphan lapen ilitum akhei abangke charjap thip nangji abangke ladak ilitum prisek mate ladak ilitum charche malong pen abangke ilitum ahirjume kehang pen Karbi Anglong solangdo arat aphan kachiningri kangtung abangke. Lasi pini nelitum sitame methang Diphu pen vangsi ladak heloving sitame dak Nijang Karbi Anglong along labangso aghotona adim pini anang palelo. Lasi kevangjilang aningkan moning abangke October pini atarik along abangke Karbi Anglong Council atum aphan ta kachiningri kangtung abangke a-Karbi Anglong pen amatsi ingkir chek nangji, dukan daro lapen kithi kula anta bonsi arnisi abangke Karbi atum kachinghon, Karbi atum acham kedam, Karbi atumsi apran kedam pu kematha pen ajok ilitum arnisi abangke choche junje, la-an sitame ilitum ke kachingri nangji apor si nangleroklo. Jongsi ilitum non apor tame kachingri Karbi pu kachimatha thekthe, nangke halapu Karbi, nangke West Karbi, nangke East Karbi, nangke hala Sorong, nangke lapu, nangke Teron, nangke Terang pu jongsi ilitum Karbi hiyan angbong itum kachinghon aning angthin ave le pute bang akhei atum abangke ilitum aphan lapusonsi ipivir bompo, ilitum aphan ipikon bompo, ilitum aphan kaphere avelo, ilitum aphan kepek avelo, ilitum aphan abangke lapusonsi isi akhei pen chibohong, ilitum a-Karbi aphan nangpavirchet, isi akhei pen nangchibohong, itum a-Karbi aphan bang koithongket nangpathichot, ihi nangpathichot, ihi nangpathichot, ihi ilitum aphan nangchinek aholo. Lapuson abangke ilitum Karbi Anglong non anta mijut un-edetlo. Lapusi ilitum Karbi Anglong ilitum non abang kamatha nangji ke sarpi sarpo lapen arta kedo itum korte muti ingjir atum an, pi phurun, po phurun atum an sitame Karbi ning isi akachinghon abangsi ilitum chepaklang lonang. Karbi, ilitum Karbi do-an abangke ilitum chingripet lonang pu abangsi nelitum ahin pen abang solangdo Karbi Anglong arat aphan kachiningri ponpe do lahelo. Pini nelitum ladak Charchim Prisek along nangchetongdun, lake ilitum dak kevang nangkok pu alam abang ilitum chipune. Ha kedamtang ningkan 2005, halaso ahut sonni akhei along, khei hijan angbong, halaso ahut kachebohong dolo. Halaso along kachetonte ahut la alon kave atum mate pangthek thekthe atum abang methang la adai kavepin a-Karbi atum aphan ladak Charchim Prisek pu adim along bus pen vang-ik bom ahut alanglitum aphan apran armudetlo. Lasi pini ladak ilitum nangchetongdun ba nangchingrumdun lake alangli atum aphan adai kavepin pen alanglitum apran kedam nang along alangtum aphan arnam akengri kedodun, ladak itum non pirthe ke along kehonbom atum ason, kereng atum asonsi ning arong bohong pen padolong nang pusi alanglitum aphan ladak hirjume nangpidun aphan kevanglo lapen Arnam aphan sitame arjume nangchohang pilo. Lasi la pini nelitum ladak khei dhorom chelangle pen nelitum KATSSA hamphang asong pen pini ladak haladak Diphu pen sitame nelitum heloving pen sitame ladak isi Karbi atum unity kedo nangji pu angthek, ipeng ta do nangji pu angthek nangchepaklangdunlo. Lasi lason thakthak si mo kevangji akai mei aphrang kevangji along pusitame puthot lasonsi kaike asonsi pu chebohong chingchek chepin pen monit atum chemesen pensi kedorapji aphansi neli birta abang thanpon ingtong.